Usembut Menteri Rangba Kajala uba Prestun Tensong ula ong ba ka sarkar jala kala penkre ya kajaka na benta ben penkria iki kharmetor na them yau maulong uba Prestun ula ong ba yakini ki kharmetor en penkria shu shamau prem Hajan TB Hospital henre ka sarkar kat penkria no sha quarter jongki kabala dan lupa kabadai ka office Shipor jong ka Shillong Municipal Board katanan urban kalawan ra ya baru ki jingtip babnia bala rai ben penkria Ula ong bakatanat urban kalapan i yakijik penkre ha kabayadai bat kajingdan kamban shna ya ka building. Karkum ka kaipot bala ai da katanat urban la kadau bakate jaka ka laban kedup ya barok ki lai spa sapu artli kilong yeng. Na kalyang usembut Menteri Rangba ula batha ya katanat urban affairs banwanra ya ka detail project report lani ka DPR bat ya ka jing kenjing dia na ka bentaban shna ya ka ni ka building. Ya ka quarters jongki menta Mdesu ban ong bangin le cetai TB Hospital hamau pret den lekan lebek mentah hakaju kajaka kabalasna yakin ki units bakinsa ini kinong tre jong ke municipal board hakaba nginsna di ki multi story building ban accommodate ia borok laispa sauku aye ini ki badon mentah ante po iyo kabar ngilai rairu ba ka DPR ke detail ke DPR barok narus dong ban perkrek de urban affairs akabila ong ki sedang no thau no ya ke DPR ka haba ong ke DPR kamu nadu ke design nadu ke estimate bat ki detail nadong sedong kenang ba kinyo ban pha saka soda nakalian jong sekar pengile ya ka betul kam kata kade ke bangi sim ya rai ta jabit bat ngakan men scam ba kani ka bangi sim ya rai kan long ka solution ka permanent solution ndai tang na ka benta jong ki bapri ki perlok jong ina harijan ndai kan long na benta jem toy ke jelame kala jong iba koi api akato ka meeting ka bisyong batki na thai pikan ma ba hak menbong ka ba kiru ki menjur na kam ta ka relocation tamba kiru ki kwa hang no bijaka dia mentang opi na kalian jong ki government ngin sa pentip bani support ki ben syong meeting mereka benengkong akan dikecilang ke benisong mentaka jangit nak kalian jong ke department jong ke urban affairs department hadin iba board teli ki benai ki ba lekwan jaka keleng tengi siapa the most ideal place kan long baik akan ke existing place ka ba ladon lepa atau ke quarter na menta joki bakin song bisa kinong tre jong ka Shillong Municipal Board denak radaw ngopi ya kan ni mentang idang up satang ya kan ke DPR anla dep nanta ngan sakot meeting ya kini ki harijan koloni committee ba ini ya pensyai ni pesutu ida songlang bati kenang ba inang ya proceed ya syatran ya kan dikecumut atung bila menong ba kan ka ju simrai ko sarkar kadi nomor tigon isnong di thawu persa man sipi di belas kita isnong ka sarkar ka break file supaya kam date konta te hoy ya ke sentiment jong isnong di thawu ni hapan take it into consideration ya kata kali ke sisa den rai ha ka ju ko porpat ngong pi ko urban affairs department de dan ka daw bang ong pingi up shuangi up ni up ba ka urban affairs department kan identify ke egi jaka ba biang ya den dan daw ngong pi ka benengkong ila survey ya kata ka TB hospital hangte ko bi biang ni den rai andi ko ra shu sakawai pat namari satai seniu sulong la don ni kijing ya kren kila don ni kijing identify den rai ha ka du isem ba kan dia ke jaka existing peladon pa kadi kita long most convenient bat ka biang tam na ka benta bangin house yakini ki doktre jong ke Shillong Municipal Board hakate jaka. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.